sağlam, inancı sarsılmazdır. Begüm Hatun'un kardeşi Yusuf hain. Küfür elbette son bulacak. Hata üstüne hata yaptım. Altına. Umudu olmayanın vatanı olmaz. Küffar yerle yeksan olacak. Osman Bey'in bu yönde. Ama kazanan yalnızca biz olarsınız. Piyade oyunu demek. Birlikte. Ama ailemizin yüreğine de kazanan size olacak. İnancı ve umudu sağlayacağız. Bunun bir toprakları bir cihan cennetine çevireceğiz inşallah. Yusuf ve ablalar. Bunlar bak sen burada bırak. Bize küffara korku salacağız.